Dulu belum ada kita di sini dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sore ini saya mancing lagi bareng teman-teman saya. Ada Kona Kail di belakang saya, Pak Cempi pancing sama M Jalil. Dia sudah strike 2 ekor dan saya baru sementara selesai bikin rangkaian. Oke, lanjut. Iya, berjalilah. Suhunya masih merakit. Kapal bising pare. Berapa teman yang pakai? Satu. Satu juga deh. Awasku. Mana jaringnya? Di mana jaring? Itu kayaknya mulai ini saya lurus ke sana itu. Ya. Sama yang kemarin kurang keras cara ngikatnya ya. Iya. Nah, cepat. Oke, jadi sudah ada satu sambaran perdana. Tadi saya tidak rasa karena saya simpan, saya punya joran di bawah, jadi Lumayan besar ini. tidak saya rasa. Oke, Oke, beta trek dimulai. di depan 5 jari. Sangkut lagi. Wah, bingkong na baru sampai. Kenapa jepitin? Ay, bingkong. Kasih kembali. Kelainan itu apa? Bekas jaring itu loh. Ini. Nggak ada. Ini dari mana? Kena ini. Anjing. Bukan saya, Pak. Anu, Pak. Tadi dulu teman ya? Ada kah? Sabar ini dulu. Tahan, enggak apa-apa. Ya. Oke. Wih, besar itu, besar. Besar. Wih. Mantap.
5 jari, 5 jari. Kenapa ini? Mantap, mantap. Mujalil juga membuka strike juga, Pak. Besar itu. Oh ya, jangan pegang. Strike apa ini? Woi, jangan. Jangan dipegang. Bahaya itu bahaya. Jangan dipegang. Oke teman-teman, jadi sekarang kita bergeser spot karena di sebelah sana terlalu besar ombaknya dan terlalu banyak batu di sana, jadi cari tempat aman dulu sebelah sini. Oke teman-teman, jadi sekarang sudah berada di spot kedua. Setelah spot pertama tadi sempat terjadi kejadian yang tidak diinginkan, di mana HP-nya teman saya, Pak Cempi mancing, jatuh di air laut, dihajar ombak besar, dan belum jelas bagaimana kondisinya. Mudah-mudahan masih bisa berfungsi karena HP-nya itu yang dijadikan sebagai studio di channel YouTube-nya. Oke, kita doakan saja yang terbaik. Mudah-mudahan HP-nya kembali normal. Oke. Itu dia pelatih kita, pelatih boncos. Berfungsi layar sentuhnya. Ini sih normal. Terus mati kanan ini. Kasih mati saja dulu. Normal, enggak apa-apa. Oke, jadi di spot ini ternyata ada ikan predatornya yang selalu memutus tali pancing. Saya sudah 3 kali, Pak Cempi 1 kali, Sonakail 1 kali, sama Jalil sudah 2 kali juga. Dan ternyata yang suka mutus senar pancing itu ikan buntal, dan terbukti memang yang terlalu tajam giginya. Oke. Karena sudah menjelang maghrib, jadi kami berhenti mancing dulu. Jadi sekian video saya kali ini. Sampai jumpa di video saya berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.